Nappa lettukeng ko masigi'e, nigi-nigi tau mate ri lalenna masigi'e, pasti tama suruga. Nah, ini salah, Pak. Itu sudah keliru. Makkadaka de, de tu. Engka biasa ko Juppandang mate ko masigi'e, mattengngangngi nakarempe AC-na masigi'e, melo nennaui tappa nakontak listrik mate lalenna masigi'e. Makkadaka de natama suruga, iyatu ko masigi'e mate, tapi de natama suruga, mage tamami mennau lalenna masigi'e. Jadi tennia tu iya manenna mate ko masigi'e musti tama suruga, yakko tamami masigi'e mennaui celenganna masigi'e na mate. Wedding ga tama suruga kira-kira? Jadi, ajjana nalaherenna bawa ita, Pak. Iyanita tau monro masigi'e tudang, lettu tette 9 ele'e, mappammulai tette 3 subue, lettu tette 9, lettu tette 10, timonro masigi'e massikkiri, Pak. Monro masigi'e mello doa, tetti we matanna. Yekko pakke talaherengngi pake, makkada kiai lise suruga na iya. Makkada magai, deje nengka nasalaingi masigi'e, tette 3 subue engka memanni masigi'e, tette 9 depa nasalaingi masigi'e, lise suruga na iya. Belum tentu. Wedding jaji iyami nonro masigi'e nasaba mega ladde inrenna. Engka panagi ko bolana, nasalai bolana, nalao masigi'e tiwe, "Wih, Puang, tolongka kasi mega ladde inrekku, Puang." Iyami nonro masigi'e, Pak, mega inrenna. Bennengnge mega doina. Nulle ko wi kafe monro tudang, Pak. Ah, itu. Jadi jangan kita hanya menggunakan zahir saja. Pakkita lahiretta mi pake inilai ni tauwe. Nah, itu. Padahal iyaro Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. Esso-essoi baca, Pak. De nassa sempajangnge ko de dipacco iyaro. Nasaba magai Ar-Rahman Ar-Rahim okkoi surah Al-Fatihah monro. Surah Al-Fatihah de naessa sempajangnge narekko de gaga surah Al-Fatihah ri lalenna. Ya, la salata illa bi qiraah suratil Fatihah. De gaga sempajang ko de gaga baca Fatihah ri lalenna. Nah, itu, Pak. De nassa sempajang. Ya. Ri lalenna hadis laingnge, "La salata liman lam yaqra bi surah Al-Fatihah." Ya. De gaga sempajang, de nassa sempajangnge, de nalettu sempajangnge, yekko de gaga surah Fatihah. Nah, itu. Jadi, depa tu najaji Nabi Adam, engka memang ni asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, wettunna ipancaji Nabi Adam, naita asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkutana, "Niga iyaro? Maga nengka engka asenna sideppe asemmu, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanaro tau ripojikku, bennengnge tennia Muhammad, laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge tennia Muhammad, de upancaji ko Adam, de upancaji lino lollong lise, nennia de upancaji sininna sewwa-sewwae, makkotoparo suruga nennia ranaka, de gagai beccenna tennia iko Muhammad. Jadi ro Muhammad engka memenni mahakiki riolo tenripancajinna Muhammad mallahireng. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi manusia yang paling mulia nasaba ampe kedona. Narampei Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." E Muhammad, malebbi atuo-tuongemmu, mapaccing atuo-tuongemmu, khuluqin azim, nasaba ampe kedomu makessing. Ah, itu, Pak. Aga ampe kedona Nabitta? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at-tawadu, mappakariawa ale. Jadi, lalenna barasanjie, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu." Nanaiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam syadidal haya, matanre siri, wat tawadu, mappakariawa ale. Nah, jadi ko meloki maccueri Nabitta harus tawadu, rendah hati. Ah, yapo makkokkoe, Pak, ai, mabela. Apalagi ko jokkai bottingnge. Biasanna iyaro makkunraie, perlombaan memakai gelang tertebal. Iya si makkokkoe viral wita ko Facebook e, viral wita ro ko Instagram e, berlomba-lomba ero makkunraie pake gelang mappammula jarina lettu sikkuna. Rantena iya peje'na makessi ko tellu lapi rantena, pokokna sitette-tette ero. Nataro ega pakeanna. Ini kan bukan contoh dari Nabi. Apa iya Nabitta tawadu, rendah hati, mappakariawa ale, de nasombong. Ya. Jadi ko meloki macceri Nabitta, mabelaki ko makkoiro nak modele'na ro. Jadi itu salah satu ciri akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabitta menjadi manusia mulia. Yang ketiga, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafa'atun likulli syai. Iya lebbirenna Nabitta mancaji syafaat i matu ko esso ri monri ri yamanenna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Mappammula Nabi Adam, lettu Nabi paccappureng, yang akan menjadi syafaat adalah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Biasa yengkalinga haddese'na, iyaro matu ko esso ri monri, yobbi maneng sininna suroi nennia nabie mabbarisi. Disuruh untuk memberikan syafaat, untuk menolong kaum-kaumnya. Degaga berani, Pak, kecuali terakhir yang dipanggil adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai? Nasaba Nabitta degaga atassalanna cedde mua lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya nabi-nabi laingnge engka maneng. Nabi Nuh nello doangengngi kaumna tallemme. Magai cauni maccarama na degaga lo mengkalingai, makkada lemme maneng bawani Puang. Ya, itu. Ya, Nabi Musa alaihissalam cauni mita Fir'aun, gangkanna namaki-maki Fir'aun. Diperintah oleh Allah untuk mendakwai Fir'aun. Ya. Jamaah dirahmati Allah. Yako meloki malebbi, meloki malebbi, meloki salama, meloki malampe umuru, meloki masempo dalle, itu pun rahasianya diajarkan oleh Nabi. Bu, Bu, utanaiki, meloki malampe umuru? Hah? Atau meloni mate baja? Metau maneng? Metau maneng? Iya. Meloki malampe umuru, Bu. Utanaiki niga tau kaminang malampe umuru'na ko linoe? Ai, de nengka nabaca sejarah ya. Niga tau paling malampe umuru'na ko linoe? Mappammula Nabi Adam. Oi. Engkalinga, Bu. Orang yang paling panjang umurnya, orang yang paling kaya, paling tinggi pangkat jabatannya, de nengka namalasa, namo peddi-peddi ulu more-ore, de nengka nakennai. Siapa itu? Fir'aun. Nah, paham itu ya? Berapa umurnya Fir'aun? 450 tahun. Ada yang mengatakan 430 tahun, dan ada yang mengatakan 400 tahun. Dena perlu ya pengewangi roh. Nasaba deto tadapi i Fir'aun. Intinya, umuru'na Fir'aun 400 tahun. Engkaga koe padatu taung umuru'na? Degaga, Pak. Umurnya panjang, Pak. 400 tahun, Fir'aun de nengka namalasa. Sepanjang hidupnya de nengka namalasa. Apa kehebatan Fir'aun? Sepertiga dunia naparenta maneng Fir'aun. Semua raja, tukang sihir, ahli-ahli ilmu, orang-orang kaya naparenta maneng Fir'aun. Kenapa? Raja menguasai sepertiga dunia. Itu depa gaga presiden kala itu Fir'aun, Pak. Sepertiga dunia natundukkan. De nengka namalasa, orang kaya, punya istana kerajaan, umurnya panjang 400 tahun lebih. Coba, Pak. Makanya pantas ko makkeda Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Saya adalah Tuhan yang paling tinggi, iya'na Puang. Maga de nengka namalasa. Jadi, iyatu tauwe ko de nengka namalasa, simata menre dalle'na, pade tattambai, aga senna kasombonganna, pade menre dalle'na, ya. De nengka namalasa, tattamba umuru'na, pade makessing atutunganna, inilah biasa yang menghadirkan kesombongan, Pak. Ya. Ini Fir'aun, de nengka namalasa. Iya. Suatu ketika, Pak, Nabi Musa alaihi salam, wa kallamallahu Musa taklima. Makkutanai Nabi Musa ri Puang Allah Ta'ala, mabbicara langsung. Makkedai Nabi Musa, "E Puang, magi ero Fir'aun malampe umuru'na, de nengka namalasa, masempo dalle'na, na to madoraka, de nengka nasompaki Puang, pade tattamba sombonna, maga nengka pade menre dalle'na, malampe umuru'na, de nengka namalasa." Wah, mamsa dipakkutanana Nabi Musa. Idi depa namaga more-ore ni. Nabi Musa de nengka namalasa, Pak. Nabi Musa alaihissalam, aga senna Fir'aun de nengka namalasa. Nabi Musa makkutana, "E Puang, aga rahasiana iyaro Fir'aun malampe umuru, de nengka namalasa?" Aga jawabanna Puang Allah Ta'ala, Bu? Hah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Musa, yekko meloko missengngi rahasiana Fir'aun de nengka namalasa, menyamarlah engkau nanti malam." Ayasa menyamar, Pak? Menyamar. Aga bahasa Ogina ro? Menyamar. Menyamarlah engkau nanti malam. Berpura-pura. Aga bahasa Ogina menyamar? Oh, ya, de gaga misseng ya. Ya. Menyamar kau, wahai Musa. Menyamar sebagai orang miskin. Berpura-pura sebagai orang miskin. Pakailah pakaian orang-orang miskin. Kemudian kau datang minta sesuap nasi di pagi hari di rumah Fir'aun. Iyamiro jawabanna Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa tidak banyak tanya. Dia mengambil baju compang-camping, baju sape-sape napake, Pak. Napake waju sape-sape, nainappa mattopi-topi natutu tappana kaminang majemmeng, marota. Ya, napake ro wajunna, Pak. Napake lo mangolo ri bolana Fir'aun, sampai di depan pintunya dia ketuk-ketuk itu, Pak. Ya. Nakettok-kettok bolana Fir'aun. Seketika pembantu Fir'aun keluar, engka memanni napassadia gandum, roti, dan menyediakan uang dirham. Untuk apa? Untuk diberikan kepada peminta-minta yang datang di pagi hari. Dan itu diamalkan oleh Fir'aun setiap hari, Pak. Bukan hanya menunggu Nabi Musa yang berpura-pura orang miskin. Kenapa? Fir'aun itu, Pak, setiap pagi tidak pernah lupa memberi makan, memberi sedekah, dan tidak pernah lupa memberikan hartanya kepada masyarakat-masyarakat yang tidak mampu. Setiap hari itu, Pak. Lesui Nabi Musa dalam keadaan mabbaju sape-sape, pada to kasi-asie. Dia tanya kepada Allah, "Ya Allah, yang saya dapat dari Fir'aun, iyaro witae ampe kedona Fir'aun, depa aga sennae, depa naompo matangngessoe, nabukkai pintunna, langsung memanni sedia roti, gandum dengan uang dirham untuk dibagi-bagikan, dan termasuk saya langsung dapat makanan pada pagi hari itu." Dan itulah jawabannya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Musa, rahasiana Fir'aun de nengka namalasa. Malampe umuru'na, 400 taung umuru'na, salah satu rahasia utamanya, Pak, de naompo matanna essoe narekko de napura massidekka Fir'aun." Penjahatna penjahae, setanna setangnge. Ye, setang mallino, Pak. Raja yang paling zalim, raja yang paling jahat, dipanjangkan umurnya, de nengka ilasaingi satu amalannya, Pak. De naompo matanna essoe narekko de napura massidekka. Ya, itu rahasianya, Pak. Jeko meloki malampe umuru, assidekkaki. Fir'aun bawang ilamperi umuru'na 400 tahun, passidekka bawang amala'na, tennia topa selleng, maja topa ampena, setang-setangeng topa, iya idi sellengngi massumpajang matokki, cuma biasa mopi nakenna peddi ati. Yakko bali bolata melli motoro, idi marung. Bali bolata menre dallena, idi manenna-nenna. Bali bolata menre haji, idi tama rumah sakit haji. Nah, ini masih banyak, Pak. Fir'aun laknatullah alaih. Penjahatna penjahat e. Tapi ternyata, Pak, engka seddi amalanna naita Puang Allah Ta'ala, namoni tennia selleng, de'na mateppe ri Allah Ta'ala, naseng heba alena, naseng puang alena, sombong sesombong-sombongnya, tapi karena dia rajin sedekah, de'na ompo matanna essoe narekko de'na passui waramparanna ri lalenna purio Puang Allah Ta'ala, maka Fir'aun diberikan satu maunah pertolongan dari Allah, yaitu dia dipanjangkan umurnya sampai 400 tahun, Pak. De' nengka namalasa. Makanya engka haddese'na Nabitta ro makkada, "Dawau mardakum bis sadaqah." Urangngi to malasamu nasaba passidekka. Nah, itu, Pak. Ternyata memang ini rahasia untuk mendapatkan kesehatan dan panjang umur, assidekkaki. Ustaz, pekko je carana iya lo massidekka na makurang dalleku iya melo isidekkai? Ah, ini tanda-tanda maponco umuru. Ya itu, Pak. Pokoknya, apapun yang bisa kita sedekahkan. Yekko pale cedde mi, cedde na. Makanya Nabitta, "Usduqu walau bitamrah." Assidekkako namoni sipolo karoma, sangking lebbina ero, Pak. Assidekkako namoni sipolo karoma, de'na siddi karoma, sipolo. Sangking pentingnya yang namanya sedekah itu. Rahasiana Fir'aun panjang umur, rahasiana Fir'aun de' nengka namalasa adalah sedekah. Jadi wedding ilemba iyaro. Ya, itu bisa kita tiru. Orang kafir, jahat, zalim, tapi dipanjangkan umurnya, diberikan rezeki berlimpah, kita harus melihat apa outputnya. Aga napigau. Ternyata amalanna Fir'aun sangat sosial, mengeluarkan harta-hartanya kepada orang-orang yang tidak mampu. Penjahat-penjahatna tapi matinulu massidekka. Jadi jakameng engka poleki makkeda, "Magiro yanu de' matona sempajang. Maja ampena. Natimmenre dalle'na, ai nulle engka tu amala napigau, Pak, de' mupahangi." Ye, de' nawedding yatu ditangnga tauwe hanya melihat zahirnya saja. Apa iye di sellengnge, iye seddi penyakit, Pak. Aga penyakitta, yakko itai tauwe zahirna mi dita. Anu aga senna, anu nampae bawang inilai. Anu nitai bawang mata dinilai. De' najita atinna tauwe. Iyanatu namega salah paham. Gangkanna namo pacceramai mega tu salah paham. Nappa lettukeng ko masigi'e, nigi-nigi tau mate ri lalenna masigi'e, pasti tama suruga. Ah, ini salah, Pak. Itu sudah keliru. Makkadaka de' tu. Engka biasa ko Juppandang mate ko masigi'e, mattengngangngi nakarempe asena masigi'e, melo nennaui tappa nakontak listrik mate lalenna masigi'e. Makkadaka de' natama suruga, iyatu ko masigi'e mate, tapi de' natama suruga, mage tamami mennau lalenna masigi'e. Jadi tennia tu iya manenna mate ko masigi'e musti tama suruga, yakko tamami masigi'e mennaui celenganna masigi'e namate. Wedding ga tama suruga kira-kira? Jadi, ajjana nalahirenna bawa ita, Pak. Iyanita tau monro masigi'e tudang, lettu tette 9 ele'e, mappammulai tette 3 subue, lettu tette 9, lettu tette 10, timonro masigi'e massikkiri, Pak. Monro masigi'e mello doang, tetti we matanna. Yekko pakke talahereng ipake, makkada kiai lise suruga na iya. Makkada magai, deje nengka nasalaingi masigi'e, tette 3 subue engka memanni masigi'e, tette 9 depa nasalaingi masigi'e, lise suruga na iya. Belum tentu. Wedding jaji iyami nonro masigi'e nasaba mega ladde inrenna. Engka panagi ko bolana, nasalai bolana, nalao masigi'e tiwe, "Wih, Puang, tolongka kasi mega ladde inrekku, Puang." Iyami nonro masigi'e, Pak, mega inrenna. Bennengnge mega doina. Nulle ko wi kafe monro tudang, Pak. Ah, itu. Jadi jangan kita hanya menggunakan zahir saja. Pakkita lahiretta mi pake inilai ni tauwe. Nah, itu. Padahal iyaro Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. Esso-essoi baca, Pak. De nassa sempajangnge ko de dipacco iyaro. Nasaba magai Ar-Rahman Ar-Rahim okkoi surah Al-Fatihah monro. Surah Al-Fatihah de naessa sempajangnge narekko de gaga surah Al-Fatihah ri lalenna. Ya. La salata illa bi qiraah suratil Fatihah. De gaga sempajang ko de gaga baca Fatihah ri lalenna. Nah, itu, Pak. De nassa sempajang. Ya. Ri lalenna hadis laingnge, "La salata liman lam yaqra bi surah Al-Fatihah." Ya. De gaga sempajang, de nassa sempajangnge, de nalettu sempajangnge, yako de gaga surah Fatihah. Di dalam surah Al-Fatihah ada kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim. Sebelum nadobolo Puang Allah Ta'ala, ero nadobolo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadobolo Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahmanir Rahim. Padahal puraki mabbismillah denre. Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Pura siki makkada alhamdulillah, makkada si Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Aga bettuanna, Pak? Ar-Rahman Ar-Rahim, ayat malebbina Allah Ta'ala rampe makkada, iyatu Puang Allah Ta'ala, tanniatu Ar-Rahim bawang. Tannia to mateppe'e bawang narepa pedalle. Tannia to mateppe'e bawang napoji. Tannia to mateppe'e bawang nakasihani. Tannia to mateppe'e bawang napattuju laleng. Namo tau kafere, namo to maja ampena, yekko engka cedde pappedecenna, engka sipa'na Puang Allah Ta'ala yaseng Ar-Rahman. Aga yaseng Ar-Rahman? Napakkegunai Allah Ta'ala pappojinna ri sininna anu ripancajie. Namo tau maja napadecengi to, narekko ko mopi lino engka yaseng Ar-Rahman, tapi ko matu esso ri monri Ar-Rahim bawang, to mateppe bawang salama. Nah, itu kelebihannya, Pak. Makanya, de naweddingngi tangnga tauwe makkeda, "Aga je tu yanu, na de nengka nassempajang, de nengka nappuasa, maja ampena, natimmenre mato dalle'na, berarti aga senna mattiro kanjai kafaro?" Belum tentu, Pak. Bisa saja karena matinului massidekka. Ya, atau makessingngi pappedecenna ri tomatuanna. Pa engka tu tau makko tu, Pak. De nassempajang tapi maperru ko tomatuanna. Engka to passempajang, massempajang, massempajanna, na namoje tomatuanna de to nengka natalippongi. Tomatuanna de nengka naurusui. Bahkan mega, Pak, mega ulolongeng. Ya, na anak-anak sekarang pada idi nai. Yako mattelpongi benena, "Abang, mapeddi-peddi seddi wattakku, mapeddi babuaku." Tappa magatti makkeda, "Wih, tunggu mak saya pulang, tunggu mi saya pulang sayang, tunggu mak. Obat apa kubelikan ki, nanti saya singgah di apotik." Makkeda, "Eh sayang, obat apa yang paling bagus?" "Oh, pokoknya nanti saya singgah di dokter ahli, saya tanya obat apa paling bagus kalau sakit wattang, sakit perut." Itu, Pak. Yako benena mattelepon. Tapi yako emma'na mattelepon, "Assalamualaikum, Nak. Mapeddi seddi uttuku, Nak." Nah, engka tu ko tu aga sana dokki loro sibawa colli jampu. Iyanatu mupake mutettu-tettu. Deh, colli jampu mi napadangi tomatuanna. Ya, yako benena mattelepon, Pak, weh, tappa dokter ahli narampe. Iya tomatuanna mattelepon naseng, "Wih, mapeddi wattakku, Nak." Naseng, "Ai, colli jampu mi, Pak, burane tu, Mak, mega tu ko monri na boleka tu, ko tu cemme e tuo ko tu, iyanatu muala." Itu, Pak. Coba. Matinulu massempajang. Tapi de namakessing pappakalebbina ri tomatuanna, Pak. Apa yang terjadi? Allah hinakan dia. Tedde barakka'na tutungenna. Jadi tennia tu lahirenna bawa tauwe ita. Sebab mega ulolongeng mappakkue, Pak. Malampeni janggo'na, matanreni sulara'na, maboloni alinrona, alena minasa salama, iya tomatuanna tama maneng ranaka. Ini banyak terjadi begini. Oh, iyana dipadakko tomatoanna naseng, "Nak, melo tu baca-bacangengngi ko buru'na tomatoatta kiringa Al-Fatihah." Naseng maneng ka Al-Fatihah, Al-Fatihah. Na dena lettu Al-Fatihah ko ibaca, diga haddese'na. Ai, tomatoanna je newa-ewa ya. Nagerra-gerra tomatoanna. Coba, tidak ada keberkahan. Itu penting keberkahan itu. Yekko teddengngi barakka'na tottongengnge, tidak ada jalan, Pak, keselamatan. Saya berikan contoh yang lain. Seddi ahli ibadah. Seddi ahli ibadah, Pak. Namanya Abu Yazid Al-Bustami.